Jadi ci melengkapi, nah ci ngigel pesu. Ngigel tadi. Oh, cang ngigel jani to. Ngigel. Nah, nah, pas sing pocol masih penabuh sing itu bengong. Nah, nah. Ngambil apa cang kebang nih? Nih, gambar nih, aduh. Rejang renteng. Rejang renteng. Sing ada rejang didian, harus jak liu. Nah, bareng ngigel. Tepuk tangan buat nyén adan ci? Nyén? Nyén adan ci? Yé, ci sing nawang adan cangé Kipli. Kipli. Tepuk tangan buat Kipli, keren pan. Keren, keren. Luwung, iya marang ngigel rejang renteng. Pas percis. Luwung. Cara bé siap di banten ini. Gaya ci ngigel rejang renteng, cara siap bepanggang, gaya ci. Jauh. Nyén adan ci san? Adan cang Kipli. Adi bisa Kipli? Ih, mula kéto adan cangé. Ih, ci sing nawang nak ada artiné Kipli to. Ada artiné? Ada. Kenapa? Ada singkatné KIPLI. KIPLI. Kadi kéto singkatné. Iya, adan cang pang Kipli to. Kipli. KIPILI kéto nah. Adi nyah ci adan cangé. Mana kan? Kipli. Oh, singkatné? KIPLI. KIPLI. K. Kipli. Coba singkatné Kipli ya apa? KIPLI. K. Kipli. Sing maksud cang. Cing, ci. Maksud cang singkatan Kipli itu. Singkatné aja artiné kéto. Coba. Singkat Kipli apa? KIPLI. Jadi artiné jadi. Artiné? K. K. Kipli. Cing, udah, udah. Sing, sing cicing, Kipli. K. Kipli. K to Kipli. Yén L isin ci Lipi adan cangé. Oh, nyak, nyak lah. Ci sing Lipi ya? Apa? Linong. Cing. K to Kipli. Kipli. I. I. Idaman. Apa? Idaman. Idaman. I, idaman. Bébén. P. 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 Perempuan. Perempuan. Li. Li. Bali. Li. Bali. Adi li Bali. Dija ci maan Bali? Yén lo isin ci balo adané. Li, oke. Tuh, li doré ini jemak ci. Li doré ini jemak ci. Oh, ada kena. Oh, iya, iya. Buka nih. Nah, apa yang kena yang lanang? Nah, kedija adan cang nih? Bali. Kedi Bali. Bali, Bali, ya. Kipli. Kipli. Kepanjangané, Kipli adalah idaman perempuan Bali. Oh. Ija mesti adalah, ini sing isi. Kipli, Kaipli adan ci dadiné mesti adalah Kaipli. Nih, betakon ci nyén adané. Nyén adané. Ih, ci nak, ci nyén adan ci, eh? Takon lagi. Adan ci nyén adan ci, eh? Aco. Wah. Weh, ada adan ci Cok Aco. Ya, ayo, pada boy, boy, Bali adalah idaman gadis Bali. Emang ci adan ci luung, san? Itu Cok Aco luung, luung. Nyén adan ci. Ya, adan ci Cok Aco ngai. Cok Aco apa kéné? Boleh. San, jangan. Awang. Cok Aco nak lemut alep. Luung kumis. Apa kena cara ni orang? Ci cereci kena bok jering, kena masa Cok Aco jering. Nyén Cok Aco tu. Né bok jering to macam ni. Apa? Bok jering to menék to artiné rambut on. On. Ya, né on. On. Né tengah-tengah né blow. Blow. Makanya nasinya blow on gitu. Cocok, cocok. Adan ci kan open. Hah? Open adan ya. Open adan ci, eh? Oh, open. Open. Ada artinya? Ada. Ada. Waduh. Open. Open. Op. Op. Open. Pen. Open. Adi ci ngartiang. Open to open. Op, op to bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Op artinya mati. Mati. Pen. Pen. Mapempen. Open. Mati mapempen. Madak pang mati. Hah? Ih, walik ci kenimbal ci, ya? Cok Aco ni. Nah. Si sekan-sekan, op. Cang ada nyén. Nyén. Oster. Ajo, ngengai. Sengeng adan cang, sengeng. Oh, sengeng. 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 Ada bisa sengeng ada dia. Sing ya sengeng ya. Sengeng itu kan se dan ngeng. Se dan ngeng. Se itu apa? Se dan ngeng. Adalah idaman cewek Bali. Se. Se. Kipli. Ngeng. Sengeng itu dua suku kata, se dan ngeng. Nah, nah, apa tuh? Yang se dan ngeng gabung kan sengeng. Sengeng. Oh. Artin se tuh, eh? Kepanjangannya ada. Ada. Sengeng itu ada kepanjangannya. Se tuh angsa. Sing, sengeng ada kepanjangannya. Ada kepanjangannya. Kepanjangan dari sengeng. Ah, apa tuh? Sengeng. Itu kepanjangan. Kependekannya? Sengeng. Kepanjangan? Sengeng. Artinya? Monto kan misi arti. Sing misi apa? Sing se Kipli. Ngeng open. Artinya? Kipli jak open. Adalah idaman gadis Bali. Tumben cang dengan idaman gadis Bali. Yé, nak kéto nak orang tua dan ih, orang tua tuh ngemang adan harus syukuri. Orang tua nyén ngemang adan. Nyén bapak ci jak mémén ci, nyén. Jadi bapak cang kau ci jak mémén ci. Cang kena kau tadi bisa Kipli adan ci. Ih, orang tua cang nyén totoné. Nu ida bapak ci. Jelas nu. Mana mati? Berarti ci kedék. Cang takon. Berarti ci kemataan orang tua cang mati deh. Apa salahnya bertanya, cang benan mati. Sing nak nujok, itu nah betul. Riwayat nih, riwayat. Apa orang ci tuh? Apa? Sejarah riwayat. Sejarah urat. Apa? Apa? Sejarah urat. Riwayat. Riwayat. Adané Kipli tuh engkén. Adan Kipli tuh, eh. Kan mau jelas sih kia maro. Tuh arti. Oh. Nah, aku las adan ci tuh kesemengan ini. Cika obat tapi adan cang kan kesemengan. Ci uli Seronggo kan tetangga aja. Tetangga cang. Tetangga cang jak kesian. Oh. Ini apa sih? Hitung dori ramé sajan, ramé dori ke di muka di. Nah, terus engkén, engkén, engkén. Apa cang orang ci san tuh? Paket ci tuh sap cang ci. Tuh nih orang ci perawat, perawat. Ah, perawat. Apa tuh? Cang sing nawang si rat-rat tuh nyawa. Guys, iki orang cang pasti banyol nih, pasti banyol. Pada bos siap-siap kedék nih, pasti banyol nih apa? Si adan Kipli tuh, eh. Oh. Si malu kan beling anak, beling mémén cangé. Oh, mémén ci pasti beling. Ah, pasti mémén ci beling. Si mungkin bapak ci gedé basané tumor tuh adané. Makan cang orang mémén cang beling. Oh. Mémén cang demen nepuk anak luluh. Oh, wah, lesbi mémén ci ya? Ih, nak ngidam dong. Oh, ngidam demen nepuk anak luluh. Au. Begitu. Nepuk demen anak luluh, makané lekad adané Kipli. Apa hubungané? Sing kéto, sing to pasti. Adalah idaman gadis Bali. Ah. Karena dini sing ada gadis Bali, soal ci makan cang sing idang ngerti. Yé, sing ada nih, nih natang jagot baju kuning nih. Yé. Ada. Nih, udah. Yé, aman-aman opo nih, ci? Kenyem ibu tolong sajan. Engkén. Engkén ja cara macan gersang. Apa tuh? Manis cantik segar merangsang. Ya, ibu tuh manis yang bungut ci pahit. Ih, adi bungut cang orang ci pahit. Oh, jelas nanti kéné merongeng bungut ci mau. Bungut cang orang ci pahit, emang ci taén masesep aja bungut cangé? Gak tadi sebut ci. Adi bisa ci nawang bungut cang pahit. Uli bentuk nih. Uli bentuk tuh tawang bungut ci pahit, cang nawang bentuk bungut open, bungut kurenan open manis. Adi manis. Cang taén di mana? Ama. Wéh, kurenan ci. Nah, juang. Cang sing nganten, eh. Oh, sing. Kurenan ci cang, Bang. Lagi juang ci ya. Cika pengantin baru. Au. Kedék ya. Cuman tunangan berang gitu, wéh. Tunangan gitu. Eh, lagi. Oh. Tepuk cai ké. Ini kadang nak, kadang cang émén juang. Cuman kurang gitu. Cang kati sing wani teka ke sing nganten ci nyah, cang. Nuduk, cang nuduk di pekan no. Dija di, uli ija kurenan ci, uli ija. Uli ija. Eh, jaga kurenan ci, mai Bang Pok. Tukar, tukarnya, tukarnya ci, tukar. Kurenan ci cang Bang Pok. Ama. Lagi ija kurenan ci, Pli. Lagi Karangasem. Karangasem? Oh, to kerikil Gunung Agung to. Peh, marah boleh nggak serem orang ci kerikil Gunung Agung. Mémén cang be, bapak cang be, kurenan cang be. Soné nyén kabéh nu. Ban. Nih bapak ci teka bapak. Hei.